Nuatri in Sicilia semu chini chini di picuruna e di capruna. I picuruna i pinsamu sempri comu a chiddi menzi scimuniti, mentri i capruna su tinti, su arruganti, una crapa. Quannu si metti in testa ca t'ha dari una tizzata t'assicuta. E si dici ca un jornu dintra na casa di na vicchiaredda si ci apprisintò un caprunu ca un vuleva nesciri. La vicchiaredda ci dissi: "Ti nn'hê jiri a me casa", ma u caprunu a taliò e ci dissi: "Iu sugnu u caprunu chi quannu è putenti, siddu un ti nni vai ti fazzu cadiri i denti". A vicchiaredda si scantò e chiamò u cacciaturi ca s'apprisintò puru, ma u caprunu u taliò e ci dissi: "Iu sugnu u caprunu chi quannu è putenti, su un ti nni vai ti fazzu cadiri i denti". A stissa cosa u parrinu e tuttu u restu. Nsina a quannu un jornu s'apprisintò un lapuni, ca taliò a cristiana e ci dissi: "Ci pensu iu". Si parò davanzi ô capruni e ci dissi: "Iu sugnu lapuni e cu u culu ti punciu, siddu un ti nni vai t'azziccu e ti punciu". E chiddu capruni pigghiò e scappò, picchì l'armali si scantanu dû lapuni ca comu ci azzicca u pungiglione vuncianu tanti. Morale della favola: un è mpurtanti quantu si granni o nicu, chî strumenti giusti ti pò difenniri di cuegghiè. E u strumentu giustu contru i capruna è sempri e comunqui a cultura.